Halo, pungkam jatano, hanya helam suko, ani ketal vlog ko, ani vlog mungkin to hangrai puro ni vlog mungkin to hangrai puro ang order vlog rusak mungkin tini ke awang sama na yang nukon beri mani vlog vlog rusak ita ke nai video no vlog no orang jatano. Abuk se busanya sok pai ne hangrai khalai suko. Pasta bai joka na, pasta bai joka. Di mana mai saja ya itu ba. Kamu itu tuh pale abo. Kasali ya hanine. Disitok wak bahan muyak karan bai wak ban saknya yang besar ke sago ha sonda kumulu ni bore pa che mani dampu makeno sanya ga kumon sai dragon fruits kufur jatin ke thogia sak jatin ke thogo kutui kufur jatin ke tileleng thogia haibe no kufur jatbo nogo kaimeni ke thogna mo bazani bla ambe ke se thokte eta sin nogro kaimen ke kasak janmang mama ni thungjang nai jikun sadak to khajani rong nai legena sok pai ke tini mama ni thungjang nai nasik tonggo mo kor hi kiting ke jikun nong thoto photo ka korom khirti jikun sante nasik tonggo bin thungjang nai nai ma bin se te mutri thang pai wa sa ka kam mama bana di ulta se sok pai mo ye thek se thik re kan ni yang na se ko hai ro ko sok pai jagi ne di asa ko porat tepele ru bai kha ye thek se kan ni nyom te he ke sok pai jak ngam te palang se na omo yang na sik jak na na ma ta theba che mali am oro beter gre chin beter thebe manau busabuna sima bo wash pan ha ga mutri the bo tini bai ga mutri thang pai kha bo nai thuk jagai na sima mutri thang pai bo thuni rasu to mara na 카피 저기 또 Cerai rong ta am te hai mane rong mani sai asang sai man sukan besana roi nai bono jesuk thangjang nai mane re di buku ko mang dawi nai sanai moila rong ma se di bang ka bo sai me yang ka thamji ka ja ya ka bo as ke chire ka bo re lo sing shu ye the busa pe petu ke kini kafiro ke pungru tiru sida ro so so kan ke sare re ye the ro ya ra hai petu tong de di ba gan nai thak jak su ta mama masura ke kafe ki pungru tiru mia mama no bin babu jola thangmani mos pair pe tok nana thimani amani bina ama babu sati sogi bola bosor no ge mia borok thangla jak jodono song mama bai kini simi nogo asa maman banta almost i bhayo basani banta te kaisa sweater order man sokpai kya apular mani hinge to tor chiri chikon yak tak sa yang ra sui rok se mara lai chu sida maman lai chuga abo ekban sumjago tai chumjang liya mokai tupi mokhe moza ya sab ka subaya sak bono chumriya mani rok bahai thangjang nai mani rok je kono phaikai ge ang sui nai phara nai yakuse bono muthung ru mamani vaccination de vaccine renan tui phaijagi ko sub center ro rana sakang mama na di bisik nilar ko wana jagi tongka bosaiman tongkana si kisa ke mokhai 3.5 monthni vaccine ta tabu 4 mas ro jakata ori pekha ri nei chir khoi kablai pele khang ke tabu ke baira guri ri tongka ta khumrok phunu ginai o jaga golap gama kaisa mukai turo kaisa ko jaga je doctor tongnai bono kaibai phomu gama ke kaisa ke guri nai tonglai khata quang tham yori ti phaijau khaisina kharmi singsake haibana asa kabli puila rejak prole quang tham rejak praske ka khachir khogoi tabung ke ang bami tong bagai jasa kabli abla
Mama, your jacket kakaba, pere kawi jong ka bin ba pe bang jona hane kaw ta ka mun jong ka. Bin ba pe para fri jong ka din. Kaju fri jong ka mama, ba ba kaju fri jong ka ta. Hai ka to ki se mun jong hu ta jong ka hai ka so ba. Hangrani nokgo berena faimana hari sini bag buthiri ase ke bangkho saloni sini bai songo nokgo faijak jongno faidi hene kasalai mani ke tini ke sokpai ke iko nokgo ase ke bag banga yan ke chajaknai rok to awang rok tongo se khaite pai maliya sarai ganang bo borok khai manchani ba koyok tin tongoi thangjiban hene phaikata tabo khe jeng mama para se sokpai laijak mama para phaya baluk suka hini phailai mani mami to korikha no gari tongphuru no mami no buito mani mukti kalai ri rekhai mama kayang saka o se ke mama koto betongo mama chikon betongo bongno kisa napnai tui ke awang rok boro phaitei hininai phailai mani ta phaya baluk suka hinai ang je cherayangna saka phaikya koyok bochor sikang ke tini hainai dol dol ke phailaioka ko mama song nok paso baisu yoko mami hingke masma tonglang jaliya yakarai thangjaka hingko kokini besla je bochikun saporo sang dombor picnic thangbor bai malai mani tini se malai siu mani mai dukuro phano talang siwana hne wansuk tongbai manta beba no thumui Ini mami kle motamuti boleh guri nih ba. Abse afro ko thangpuro nang tayang ko mono bazar thangai nei phai mani dia diba adino mami ko phekro absin bo mami nogo thalai sini hne ongkholai ke ko nok bisung asang kok salayo phatar ongkori basang kok salayo nogo light thaske jik jik ke reidoni rekha hingi kok sabaya malaya kedungma malai mamba gase ke kok sabalaya besa bo chikon kuba thuna pan thuime ya bono tui thuna ni bezal ri rok kabang nango ta charai besa ba soteyo khiwo abin ba ke jeng to ri rok butlang jaya hingki ba phungni mami rok songo yakoi chawoi tabo khai pukhiriwo aramna hani phailai mani kumui songke tong khojak romesh tonglai khankhe mamani kisa phungna hani tui phaimani ta nobar je seruk seruk inko a bisi mantheya kisano mano sadorop se haino bisi abo kwrwi thangka a kom singke aswk mantheya haino tabuk diburo chalai dorop kisa romlai khata iko muke o pukhiri paro borai phangsa tongo ta khaija chimo jeng cherai puro busuke chalai mono cherai puro kwtui ke maso ta kaske khio bwthai ba se thaio mo janta asi iko asukman thaliya kumui no sai tongo ani kumui kwsarangsi bono romo bono sayo bono songo je nogo phaiman to songlaio chalaio happen video khaina pogoi tongo ke tinke kisa khaina sibano muke morikonto katla bokhorokni amuke tok bahan morikonto kumui songo tok bahan ke basai songo ke abo kumui no seri tongo tabui ko karai kosom mukhlainai o karai makkan balukjak chang gase sanchikang karai mo tai sigagui maliya o kosom rok no hingke kisa tini ko chalai nani hininai ready khalai tonglaio ta ke kumui ni morikonto baske thok suka basai tok bahan bo thok suka hingke nogo jotono phaijak bai kumui dara basai song jotono phailaijak ta ke awang rok chamani hingke video khaijak liya dara koto soro chalaio ke mamani rang ko ayang bini dadu songni yang thangmani busuk mamu kahani lekhalai tonglaio kata sukhe mama ayang bin dai songni yang thangmani bini dai koto bin dai chikon soro habai ke belaki bini mami koto bini mami kusu bin dai koto bin dai chikon rohmani no 900 wngkha bini rang tini khe teisa moi soro phailaio ka ani moi soro ikonadi mama bin nano bamjak tongo ani ama bai ani moi ekdom same bisi pherlaya solai mani mama sina nilar ke bamjagoi tongo bahai wanajak no chungno biangano dol dol ke tui guri laikha hanine mama koto bo sokpaijak moi soro kumui bai mama koto kok salai tonglaio yangkhe bini bai darani bwsajak bini kwkhwini hamjak mani asuk ke mwkhang mi himang tongo jahaj thali kiko jahaj o thai pumo jahaj o kai hinta amoni bagui jahaj thali khunjago chini nogo bo tongo agi tabuk moi soro nugui tongo jeu chini nogo hingke sari thangka sari ma balukha mama no bin bairi pairahma si 2-3 mas puro paimani ta 4 mas ang thangka hangkhe sagli yakte tai jeng toka belai tai deng jagui nei mama bina yak kongsa no yak bai rok haike hai ke romoi toni rejio uncomfortable langjak tong suka bo dati khukdi hini se sakang kok mankha hingke ori hingke bini bai chikon andarani bwsajak pairwmani ri kahama magana chumui se mangalakha waisa rok se ma chumjauni ko tabuk waisa ni ma chumsinai kata hello ani bai bai rohmani ri janai chokanai peji
ताके मामा न डॉक्टर तो फैलाई जगे को बिनी रीरा चेंज खाले मालिया सके कुड़ी जाक हाके नोरी ताइट के सोमरी मातु फेगे खरमे संसे को यांग के बाई निबसा बिनी बाई asake bo help khayo jongno khaisi bai suka ani bai darani bosarok marke khaisi ano help khaisi bin ke kini basake hamjak bayo tabuk se nogo ki filai tong borok bangmani doctor ro doi bumungsa phaile ya yang nasinglai tong laikha nogo ka awang salai ni bar bar phone khalai tong laikha sini 5th anniversary pogis tong do ang kok borok dewa sing kaijago bunya status ro kok borok de ni nugui se muidu mani ri ro ke ke muidu mano boko bage sen muidu manne anniversary ni wish khaijak si sini 5 বছর কাকা বসা বতেই জাগি ক basa kenang kek ralayo anniversary ni जों काइसानि कनै माने 5 বছর काका वालाय mang no chini 5 বছর kana ma hono ang जोंहा सके वालाय mano माने जों chini personal tei walay nya nanya third person borok ni bage asake ma walay layo tini ke baisong thangsi nai ko bini bai asake hamjago bin ke kino ajiri jiri muktri seraya pondo bamit kalangnai hinai nai ko sosai ni bamlai tonglayo muktri seraya mangnai no mama je phaimani bini bai be mang bamjagi tong kabia bo yang beranya phaipa no horogo bo kabia bini bai thangbe male bini bai ni rutu khanato hani moku jeng tongja jasiu hor tam tongoi nei ko yang nogo firok laijao khata tongmaya buri busarok ba buni nukhungni hamjagrok ba yang busa hangke hani muktri thangjao khatai ko kharma singsa yang waisa soper jago jeng bai busabo an busa tini tamsa jan thokanai ni diko ayang borok honi bagai kaham ke thuime bla bo kok saw ke hani sijai thango bo ke nogo phakeng ke siring kang ke ba zike thusu kate chanamli dosta bai jong tapon ba sen busa asak ke marke thuku bi thusu ka bo ase dini ka 8টা 9টা ro basa do tini ke dosta bai ka tang male boyang no ka thangmani u borok ho bola kaham ke ma thuya disabung jang mani nogo phage siring thokate mama sayang sijing bolok kogi mangka tinili mama le sayang sijing bolok kogi mangka sayang mokoli remas pha bolok kogi thangga asu dini ke jeng romi mang bolok kogi maro ta bono dini ke sayang sijing boy kogi mangka sayang boy kogi mangka mama sayang sijing bolok kogi mi anu busu thamji kajak mani buino mang romi bolok kogi di ne kawo dini ke sayang sijing manti ka mun dong di kata hai ba mama le sayang je bolok kogi manti kapu ba chakala chokti kapu bo chakala chokti kapu bolok kono mo jang mani norom borong norom doi bolok kogi malia 4 মাস কাওই বলো খোকি bo 4.5 মাস কাওই সরসো 3 দিনই বলো খোকি মানান মামালে সরসো 3 দিন মতে প্রসাদ বারো কইছে সাবে কি পাইকে আগা দং কে आंगे तो बिजी मार्के नग्रो खोका बसानो बनाइने निहिके बाम बागै थाना सकां कि तो आं कुनु भिडियो सकाइ माले का फाइबै पाइसे किसे भिडियो खाइ मारे से कानो सादी हेने नै किसा ना खता आं सक साइ मे एकतै र बांना रहमान बय कसामस मारो जो मम बे छारा टेट परीक्षा मारे दा या प्र पाइमेन से बय बालो खाबो मामन फ्रॉक फाइके मुके पर्दा होन दाम को लाइन से नक पसार रहना हने ने नक पसार नि पर्दा म पातला सजार रोजामा कासे बाजन बाजो दं आं ना थुजे हने आबरि मुसनाय तो कुका 6 থেকে 9 मान नि रो मामा ने तो 5 से काया को न अंके कत देखता पर्दा से के लखा 9 फीट दम कलम मासिदा चाउ पातला पन yang pesan thoi dong yang ma warian thamje ka dong सरस्वती मताई किसा बेरे लाइना हनेने अंख लाइमानी को बिनि बाइसंग न बतलां थांचने चेमय बाक्सा मामा के कोनदि सिजा जेन आनि बिनि बाइसंग रिचे क्यूट कामा के रिगनाय काला जो रिगनाय से बाइक साखा चादर न से कांदे रिखना आंगा से काम खेल से खाइजक लिया ताऊ से वीडियो एडिट खाइपुरो नगो ताऊ के जों yang स्कूल फाले जाता yang पारानि स्कूल yo jago bos ke borok bangwas video kam ke khajak liya borok ko bangmasi anga so borok rong sajak liya ta mama ni first सरस्वती गुरी मनी बिनि बाइसंग बाय
kisa photo rok bugana bono tabuk bini bai song bo photo rok bujangna hingke thik se tonglayo mama ke tu sia ni sia bini bai song bono se naisi ya biang biang naisi gei tonglayo tabuk ke chung chini para ni matayo phalaika borofang tolao o jago durga puja bo kayo tabuk ke tu cherai rok saraswati matai bo kayo o jaga kisa nai thangjani hinui nei phalaika ta salsa thang doka mama thanda manjak suka mukri thang phaija jaga tan mama ke kon chija jaya ba ke chin para ni prasad ayang school thangpuro hingke to video se khaijakliya poi thangka mobile bani yago kuri bosa bo tuijak hingke bo saimaliya ta ani blog boro no paisinai jotono no hor kaham sal kaham.